More, Josip Pupačić. I gledam more, gdje se k meni penje. I slušam more, dobro jutro, veli. I ono sluša mene i ja mu šapćem. O, dobro jutro, more, kažem tiho. Pa opet tiše, ponovim pozdrav. A more sluša, pa se smije. Pa šuti, pa se smije, pa se penje. I gledam more zlato. Gledam more gdje se k meni penje. Dobro jutro, kaže more zlato. Dobro jutro, more kaže. I zagrli me more oko vrata. More i ja s morem zlatom. Sjedimo skupa na žalu vrh brijega. I smijemo se, moru.